Gülmek, ağlamak, öksürmek, hapşırmak, kabızlık, ishal bunlar erken doğuma ve düşüğe neden olur mu? Bunlar da en sık merak edilen ve en çok stres duyulan şeylerden bir tanesi. Çok aşırı gülmek, ne bileyim hıçkıra hıçkıra ağlamak, böyle öksürmek, hapşırmak, kabızlık nedeniyle işte tuvalette bir süre böyle eforlu ıkınmak zorunda kalmak, ishal esnasında çok fazla sayıda tuvalete gitmek. Tabi bu arada ishalin kendisinden kaynaklanan nedenlerden bahsetmiyorum. Bu bir enfeksiyona bağlı olabilir. Genel olarak ishal eyleminin kendisinden bahsediyorum. Bunlar erken doğuma veya düşüğe neden olur mu? Su gelmesine neden olur mu? Bebeğin işte aşağı yerleşmesine neden olur mu? Hayır. Bir kere öncelikle bilmek lazım ki kabızlık da ishal de beslenmeyle alakalı şeyler tabii ki normal olarak kabul edilmez ama hamilelik için eğer düşünülecek olursa kabızlık çok da anormal bir şey değil. Aldığımız demir ilaçlarından ve vitaminlerden tutun, yediğimiz içtiklerimize bağlı olarak bağırsakların tembelleşmesi, genel olarak hamilelikte tembelleşme eğilimi nedeniyle kabızlık olabilir. İshal de yine çok fazla süt içmekten olabilir, farklı beslenme tarzına geçmekten olabilir, bazen enfeksiyonlara bağlı olabilir. Gülmek ve ağlamayı saymıyorum bile zaten. Bunlar da günlük hayatın bir parçası. Hapşırmak, yani hapşırığınızı tutabilir misiniz? Hapşırıkta bir fonksiyonu var. Ne yapıyor? Alerjik bir şey değilse işte burnuna gelmiş olan bir şeyi yabancı cismi diyelim, bu mikroskopik veya çok ufak bir şey olsa da gözle görülmeyen veya tozları dışarıya atmak. Alerjik bir reaksiyon da olabilir. Bazılarının güneş alerjisi olabilir, bazılarının toz alerjisi olur, şu olur, bu olur. Bunlar tamamen vücudun bir fonksiyonu. Peki öksürmek? Öksürmek de vücudun bir fonksiyonu. Öksürme olmasaydı eğer bronşlara ve akciğerlere kaçan her türlü büyük kitleler, gözle görülmeyecek kadar olan ufak kitleler, mikroplar, virüsler, şunlar, bunlar dışarıya çok daha zor atılırdı. Yani siz zannediyor musunuz ki mesela bir akciğer enfeksiyonunda veya bir bronşitte veya bir üst solunum yolu enfeksiyonunda biz antibiyotik verdiğimiz için iyileşiyorsunuz? Tabii ki değil. En önemli mekanizma vücudun kendi bağışıklık mekanizması, içeride olan, kan içinde olan mekanizma. Bir de tabii ki direkt olarak akciğerlerde ve bronşlarda hazır bekleyen mekanizma. Bu da o partiküllerin, o bakterilerin, o virüslerin dışarıya atılmasını sağlıyor. Yani bu bir mekanizma. Peki neden bundan endişeleniyoruz? Çünkü direkt olarak öksürdüğümüzde veya hapşırdığımızda kasıklarımız ağrıyor bazen. Çok aşırı kabız olunduğunda kasıklar ağrıyor bazen. Yani kasıkların ağrıması direkt olarak odağı oraya kaydırıyor. Kasıklarım ağrıdı, acaba bu düşükle veya erken doğumla veya suların gelmesiyle sonuçlanabilir mi diye. Karın içi basıncının çok ciddi olarak artmadığı sürece, ki bu bahsettiğim şeyler karın içi basıncını çok ciddi bir şekilde artıramaz. O yüzden de bu tür basınç artışı olmadığı sürece ne erken doğuma neden olur ne de düşüğe neden olur. Yani şöyle bir şey yok. Ben doğuramadım, biraz öksüreyim veya güleyim. Ya tamam, belki bir saat boyunca öksürürseniz belki bir şeyler olabilir. Veya bir saat boyunca hapşırırsanız, ki böyle bir şey mümkün, bir saat boyunca gülerseniz belki bir harekete geçirebilirsiniz. Ama esas mekanizmayı başlatan şey tabii ki öksürmek, hapşırmak, kabızlık, şu bu falan filan olamaz. O yüzden bu tür mekanizmaların zaten hayatın normal parçası olduğunu veya gebelikte sıklıkla görüldüğünü hatırda bulundurarak herhangi bir şekilde endişelenilmesine gerek yok.